Хәерле сәгатьтә, кадерле балалар, атай-әсәйҙәр, олатай-өләсәйҙәр, бишек йырҙарын көйләүсе моңло йәндәр һәм үҙ ҡулдары менән бишек эшләүсе оҫталар. Беҙ Наҙлыҡай ҡыҙым менән һеҙҙе аҙна һайын бишек конкурсының өс номинацияһында финалға үткән таланттар менән таныштырып барабыҙ. Йырсы оҫталарыбыҙ күңеленә яҡын бер башҡорт һүҙе әйтә. Аҙаҡ шул һүҙҙәрҙе ҡулланып, беҙ өр-яңы бишек йырын яҙҙыртасаҡбыҙ. Шәп бит! Бишек конкурсына республикабыҙҙың бар тарафтарынан 105 ғариза ҡабул иттек. Башҡортостаныбыҙҙа иҫ киткес ижади ҡарашлы, йор телле, оҫта ҡуллы кешеләр йәшәгәненә тағы ла бер инандыҡ. Өлкән йәштәге инәйҙәрҙән алып, саҡ теле асылған бәләкәстәргә тиклем моңло бишек йырҙары менән ҡыуандырҙы. Ә бишек эшләүсе оҫталар үҙенсәлекле эштәре менән хайран ҡалдырҙы. Баҡ тиһәң, бишектең төрлөләре була икән. Оҫталар уны ағастан һырлап та, биҙәкләп тә эшләй, талдан да үрә, хатта ағас ҡабығынан да яһай. Ҡабыҡ бишектең иҫ киткес еңел, бала өсөн файҙалы икәне, әлбиттә, барыбыҙға ла асыҡ билдәле. Ә инде бишек эшләү оҫтаһы номинацияһында финалға үтеүсе Альбина Нафиҡова быны тағы ла бер ҡат иҫбатланы. Ул үҙ ҡулдары менән ҡабыҡ бишек эшләгән. Альбина Нафиҡова, Борай районы Йомаҡай ауылы. Бишек эшләү оҫтаһы номинацияһында финалға үтеүсе. Тормош девизы нимәгә тотонһағыҙ ҙа, эштән ҡурҡмағыҙ. Әнкәй элек ничек басыуға барғаннарын, урак урғаннарын миңа сөйләй инде ул. Шуннан әйҙә әле, ти, шушы күренешне йәшләргә күрсәтәйек, йәшләр бит һәр урак та ура белмәйләр, көлтә дә бәйләй белмәйләр. Мин дә ҡыҙышып киттем, менә шул ауылда кешеләрне җыеп, чабаталар, борынғыча киенеп, матур итеп басыуға чыктык. Менә икенче шул зуррак күренеш эшләгәндә безгә кабык бишек кирәк булачак диде. Шуннан мин уйладым да кабык бишек эшләргә эшләргә булдым. Урманнан юкә агачы кисеп алып кайттык. Шуның кайрысын төшереп, менә шулай тырыша торгач, менә шундый матур кабык арба килеп чыкты. Элек басуга, уракка барганда менә шулай кабык арбаларга салып барганнар инде балаларны. Агач төпләрендә ышыкта йоклатканнар. Элек матраслар булмаган бит инде. Менә шул матрас урынына менә шулай итеп капчыкка салам, я булмаса кипкән печән салып, менә шулай йомшак итеп матрас эшләгәннәр. Менә бу ишек, ишек чаршавын әнкәем эшләгән. Бу җитен, җитен полотнога менә шулай матур итеп узарлап эшләгән. Менә монысы киле. Монда төрле ярмалар төйгәннәр. Менә минем матур тастымалларым. Мин кайда шундый матур тастымал күрәм, сорайым кешеләрдән, миңа китерәләр, менә ничек итеп матур итеп тукыганнар. Үзем дә әле шулай матур итеп тукырга өйрәнеп ятам. Менә шушы этнокүргәзмәне җыя башлауның сәбәбе дә менә шушы урак өсте булды инде. Бишекне эшләдем, нинди борынгы әйбер бар, мин әкренгә җыям. Мин алар кырыннан теге тыныч кына үтәлмәйм инде, бик яратам борынгы әйберләрне, бигрәк тә агачлар, агачтан эшләгән әйберләрне. Каргалы авылыннан ике прицеп әйбер төяп кайттык энекәш белән. Юкә бочкалар алып кайттык. Шул хәтле юан бочкалар, цельный агачтан эшләнгән, чокып эшләгәннәр бит инде. Кәмә алып кайттым мин Чиятау авылыннан, бер җимерек өйнең башыннан, әлеге дә баягы энекәш белән прицепка салып алып кайттык. Менә бу бишекне бер җимерелеп беткән өйдән таптым мин. Матур итеп юдым мин аны. Менә аслары юк иде, мин аңа матур иттереп асларын эшләп, менә андый матраслар эшләп, шулай иттереп, менә бик матур бишек булды ул. Мин үзем дә бишектә үскәнмен. Безнең бишек бар ие, ул бишек э, буыннан буынга күчеп килә бит инде ул. Э, үскәннән бәләкәйгә күчә бара. Ул бишекне минем әткәем эшләгән. Кызым Айгөлне бишектә йоклаттым әйе. Тирбәттем, җырлап та аладырыем. Бу паласларны кызым Альбина сукты. Мин аңа сокланам инде. Без дә алай яшь чакта суга алмадык. Менә мондый паласларны менә мендәр өсләренә ябалар инде кыйгачлап. Озын итеп сугылса, аны тәрәзә башларына менә матур итеп куялар ике якка. Шулай ямьле булып торырга. Альбина апай шулай ук умарталыкта тормыш иптәше Фәрит агайга нык зур ярдәмче. Кортчылык безнең өчен күңел юанысы, килем сыганагы, балаларны ла үстерергә ярдәм итә, ди улар. Менә шундый кәрзиннәр үрәм, менә бу тал чыбыктан кәрзин әле берничә көн элек кенә үреп алдым. Бик җайлы ул кәрзиннәр. Менә әле күптән түгел генә гөл җимеш җыеп кайттык әнкәй белән. Әле үзем э, бакчада э, шундый сортовой таллар утырттым, бик матур итеп үсеп яталар, Алла бирсә, алардан да кәрзин үрәчәкмен. Кемнең бармаклары сызлый, менә шушы тал белән үрә башлагач, аларның буыннары уже яхшырак эшләй, яхшырак хәрәкәтләнә, менә шушы буыннары авыртуы бетә. Мин бәхетле, Аллага шөкер. Бәхетле әти-әнием бар, Аллага шөкер, таза исәннәр. Аллага шөкер, тормыш иптәшем бар, балаларым бар. Аллага шөкер, менә туган авылым бар, шундый матур туган авылым. Менә шушы авылга кайткач, мин шул хәтле көч, дәрт шундый алып киләм инде. Бишек җырына менә мин юкә сүзен тәкъдим итәр идем. Чөнки ул юкә э, борын-борыннан яшәү чыганагы булган бит инде. Элек э, бала беренче бала тапкач юкә утыртканнар. Менә шы бала шы юкә белән бергә үскән. Яңы бишек йырына Альбина апай Нафикова юкә дигән һүҙҙе тәҡдим итте. Боронғо әйберҙәргә ҡарата ҡыҙыҡһыныу, һөйөү тойғоһо ул һәр кемдә лә булмай. Бары булмышы менән моңло кешеләрҙең күңелендә генә урын табалыр ул ошо тойғо. Бала башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүсе Алтынай Хәлиловаға ни бары 4 кенә йәш. Бәләкәй генә булһа ла, шул тиклем аҡыллы, уйсан, һәр һүҙен үлсәп әйтә. Шулай булмай ди. Бер туған ҡустыһы Алмазға, ике туған һылыуы Йәсминәгә ул бит апай, ә апайҙар саҡ ҡына етди булырға тейеш. Алтынай Хәлилова, Өфө ҡалаһы. Бала башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүсе. Ни бишек йырҙарында әсә тылсымының бөтөн асылы, сифаты асылып ята бит инде. Һәм әле һүҙҙәренең асылын да аңламаған, белеп тә бөтмәгән һәм шулай уҡ һөйләшә лә белмәгән балаларға күпме яҡшылыҡ теләй бит инде әсә кеше. Һәм Баланың төпкөл ҡан хәтере ошоно ҡабул итә һәм ул иҙрәп, изгелек хаҡында уйлап, йоҡлап китә. Йоҡла, йоҡла һин, балам, һине бишеккә һалам. Һин йоҡоға киткәнсе, үҙе яныңдан ҡалам. Әлей, бәлей, бәлей, бәү, әлей, бәлей, бәлей, бәү. Йоҡла, ҡустым, батырым, йоҡла, ҡустым, матурым. Тәмләп йоҡла, бәпәйем, ҡалта тора апайым. Әлей, бәлей, бәлей, бәү, әлей, бәлей, бәлей, бәү. Алтынай ҡыҙыбыҙ ул үҙенә күрә иркә генә бала, ҙур теләк менән бишек йырҙарын өйрәнә, уларҙы үҙҙәренең ҡурсаҡтарына йырлай. Ғөмүмән, беҙ үҙебеҙ ҙә бишек йырҙарын ишетеп үҫкән балалар, беҙгә уны әсәйебеҙ, өләсәйҙәребеҙ үҙҙәре уйлап сығарып йырлай торғайнылар. Әсәйебеҙ һөйләүе буйынса Алитаман мине балалар табыу йортонан алып ҡайтҡас, тәүге 2 айыбыҙға тиклем беҙҙе бер сәңгелдәккә һалып йоҡлатҡандар. Әйткәндәй, сәңгелдәк элә торған сөй беҙҙең әсәйебеҙ, атайыбыҙ йортонда әле лә түбәлә ҡаҙаулы тора. Ә хәҙер инде беҙ үҙебеҙ балаларыбыҙға бишек йырҙарын йырлайбыҙ. Быйыл йәй иһә улыбыҙға өләсәһе, ҡартатаһы йортонда сәңгелдәктә йоҡлау бәхете тейҙе. Алтынай апаһының бишек йырҙарын ихлас тыңлап, күҙҙәренә ҡарап ҡына йоҡлап китә торғайны. Беҙ үҙебеҙҙең ғаиләбеҙҙә балаларға ниндәйҙер патриотик тәрбиә биреү маҡсатында һәр ваҡыт уларҙың үҙҙәренең оло быуын кешеләрен, ҡартаталарын, өләсәләрен белеү өсөн беҙ үҙебеҙҙең ғаиләбеҙҙең эсендә инде Сумаҙандағы музей тигән мөйөш булдырҙыҡ инде. Һәм ул Сумаҙанда беҙҙең ҡартатайыбыҙҙың, өләсәйебеҙҙең фотоһүрәттәре, орден, миҙалдары, уларҙың шәхси әйберҙәре һәм уларҙың документтары һаҡлана. Борон-борондан баланы сәңгелдәккә һалып бәүелтеү ул ниндәйҙер бер тылсымлы сара тип һаналған бит инде. Йәғни бишек эргәһендә ултырып йырланылған йырҙар, улар ҙур тәрбиәүи көскә лә эйә бит инде. Юҡҡа ғына әйтмәгәндәр бит, сабыйҙы бишектән өйрәт, йәиһә баланы бишектә үк тый, буй еткәс тыйырмын тимә. Беҙ бөтә булған эштәрҙе лә, ҡул эштәрен дә, бөтәһен дә бергәләп эшләргә күнеккәнбеҙ инде. Матур-матур ҡурсаҡтарға кейемдәр тегәбеҙ. Һәм әгәр ҙә беҙ үҙебеҙ Барби ҡурсаҡтары урынына үҙебеҙҙең зауыҡлы башҡорт милли кейемдәге ҡурсаҡтарҙы уйнатһаҡ, уларға бишек йырҙары йырлаһаҡ, иң тәү сиратта ҡыҙҙарыбыҙҙа буласаҡ әсә сифаттары ла тәрбиәләйбеҙ тип уйлайым. Алтынайҙың әсәһе Алина менән Алита апаһы оҫта итеп ҡурсаҡ бейәләйҙәр тегә. Ниндәй генә әкиәт геройҙары юҡ уларҙың өйөндә. Алтынай һәм Йәсминә ошо ҡурсаҡ бейәләйҙәр менән һаумы-һаумы әкиәт конкурсында ҡатнашып еңеү яулағандар. Был тирмәне беҙ Алтынай ҡыҙыбыҙ менән кейеҙҙән эшләнек һәм ошо ҡул эше менән балалар баҡсаһында ижади конкурста ҡатнашып беренсе урын алдыҡ. Әсәй булыу минең өсөн ул ҙур бәхет. Әйтәләр бит инде, ғаиләлә ҡатын-ҡыҙҙың кәйефе ул тотош ошо ғаиләгә бирелә тип. Алина балаларҙы нығыраҡ ярата тип әйтһәм дә була инде, сөнки һәр ваҡыт, был минең генә һүҙҙәрем түгел, һәр ваҡыт әсәй ҙә әйтә, башҡа кемдәр беҙҙе күрә, улар ҙа әйтәләр инде, Алина балалар менән күберәк шөғөлләнергә ярата икән миңә ҡарағанда. Ғөмүмән, беҙ Алтынай ҡыҙыбыҙҙы буласаҡ әсә кеүек тә тәрбиәләйбеҙ инде. Шуға күрә ул һәр ваҡыт миңә улыбыҙҙы ҡараша, үҙенең ҡустыһын ҡараша бит инде. Шулай уҡ аш-һыу бүлмәһендә һәр ваҡыт ярҙам итә. Алтынай ҡыҙыбыҙ ул күп осраҡта ул әсәһе янында булырға тырыша бит инде. Ә улыбыҙ ул күберәк атаһы яғында булырға тырыша. Атаһының эштән ҡайтҡанын һәр ваҡыт көтөп ала. Ишектән инеү менән күреп ҡалһа, сәпәкәй һуғып ҡыуана башлай. Малай кешенең ҡыҙыҡһыныуҙары ла төрлөсә бит инде. Ул күберәк тимер-томор менән уйнарға ярата. Әйтәләр бит ғаиләлә, ата-әсә ул тотҡа, ә балалар ул көҙгө. Һәм ана шул тотҡа ҡупмаһан өсөн, көҙгө ватылмаһан өсөн бер-беребеҙҙе һаҡлап, ҡурсалап, хөрмәт итеп йәшәйбеҙ. Ғөмүмән, ата-әсәләр ошо бишек йырҙарына юғалырға ирек ҡуймаһындар ине. Уларҙы үҙебеҙ өйрәнәйек, балаларыбыҙға, шулай уҡ яҡындарыбыҙға йырлайыҡ, сөнки бала күңеленә әсә наҙы тап ошо бишек йырҙары ярҙамында бирелһә, ул ғүмерлек була тип уйлайым. Бишек йырына мин биҙәк тигән һүҙҙе тәҡдим итер инем. Ғөмүмән, биҙәк ул беҙҙең күңел донъябыҙ һәм эске булмышыбыҙ. Һәм ошо күңел байлығыбыҙҙы беҙ ябай ғына әйберҙәр аша сағылдырырға тырышабыҙ. Яңы бишек йырына Алтынай Хәлилова беҙгә биҙәк тигән һүҙ тәҡдим итте. Ҡыҙ балаға бишек йырҙарына һөйөү, әсәлек хистәре тормоштан һалыналыр ул моғайын. Бәхетле баласаҡ, шау биҙәктәрҙән торған яҡты киләсәк теләйбеҙ Алтынайға. Ҡырыҫ елле, аҡ ҡылғанлы Хәйбуллала иҫ киткес йомшаҡ күңелле, сабыр холоҡло, оло йөрәкле кешеләр йәшәй. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға Вәсилә һәм Айзилә Мәмбәтовалар үтте. Вәсилә апайҙың 10 ейән ейәнсәре бар. Һәр береһе өсөн ул иң яратҡан өләсәй, ҡартәсәй. Әйҙә, ҡыҙым. Томалаҡтың япрағын күп алырға ярамай, ул әсеһен бирә ти икмәккә. Шуның өсөн ошо сәскәләрен алаһың һәм көсө булһын өсөн һабағын алырға була әҙерәк. Вәсилә Мәмбәтова ейәнсәре Айзилә менән. Хәйбулла районы Мәмбәт ауылы. Бала һәм өлкән кеше башҡарған бишек йыры номинацияһында финалға үтеүселәр. Тормош девизы берҙәмлектә беҙҙең көс. Ишә урамда бар. Урамда ла бар, әйе, күп үҫкән томалаҡ. Бишек йырҙарына әсәйҙең, өләсәйҙәрҙең хыялдары ла һалынғандыр тип уйлайым. Улар бит ҡоро ғына йырламайҙар, ә теләктәрен әйтеп йырлайҙар бит инде. Мәҫәлән, бына үҫеп китер, мәктәпкә китер тип уның киләсәген күҙаллайҙар бит инде. Бөтәһе минең 10 ейән ейәнсәрем бар, 4 ҡыҙ, 6 малай, Аллаға шөкөр. Әлли-бәлли бәү итер, ҡустым йоҡоға китер, ҡустым йоҡоға китмәһә, ай ашар ҙа китер. Әгәр ҙә бала ярһып илап киткән икән, аны тынысландырып булмай бит инде. Шуның өсөн Шундый авазлар сығарабыҙ инде. Аллаһ, Аллаһ тип әйтергә мөмкин. Тип монотонно, теге бер тавышта әйтеп китһәң, бала тынысланып, йоҡоға талырға мөмкин инде. Ул тыныс кеше бит. Ул тыныс, мына сәнгать яңынан бик нимә кеше, әрһеҙ. Ул матур итеп балаларға әкиәттәр һөйләргә, мына уйыннар уйнатырға, ихлас булып балаға бала булырға кәрәк тип өйрәтә инде. Бәү, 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 Аллаһу, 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 Кәзәләрен тауғағыу, тауғағыу, Тау үләнен ашаһын, Тауҙан ҡайта һыуғағыу, Аллаһыу, Һалҡын һыуын эсһендәр, Аллаһыу, Аллаһыу. Ул бишектә үҫкән бала тынысыраҡ та була, аҡыллыраҡ та булалыр тип уйлайым инде. Тынысыраҡҡа килгәндә әлеге бына коляскалар, алар иҙәндә тора бит инде. Ерҙән атлап йөрөгән кешенең тауышы баланың башына зыңҡып барып тейә бит инде. Сәңгелдәк өҫтә эленеп торғас, атлаған тауыштар ишетелмәйҙер тип уйлайым, шуға тынысыраҡ булалыр инде. Кешелектең киләсәге бәлки бишектә тирбәләлер. Халҡыбыҙҙа матур йолалар бар. Шуларҙың береһе бәпес ҡотлау йолаһы. Яңы тыуған кешекәйҙе хөрмәтләп ҡаршы алыу үҙе бәхет. Ошоно кейеп, мине йүгереп килеп, сәйгә саҡырһын тип. Амин, амин. Шулай булһын, Аллаһ Машалла. Тиҙ генә аяҡланып кит. Әссәләмә ғәләйкүм, күрше. Вә ғәләйкүм Ой, әссәләм. Алла, инергә ваҡыт мына китте лә барҙы, мына бәпәй күрергә килдем. Улымдың улы бар икән. Бәхетле булһын, тәүфиҡле булһын, оҙон ғүмерле булһын, ата-әсәһенә иптәш булһын. Амин, амин. Рәхмәт, Изгелекләрен еңгә. күрергә булһын. Рәхмәт. Иҫән-һау үҫергә булһын. Амин. Мына киленгә иртәнге ҡуйы һөттән генә һөҙөп алған эремсек күстәнәс алып килдем. Рәхмәт, рәхмәт. Минең баламды ҡотларға килгән өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Улыбыҙ буш килмәне был донъяға. Һеҙгә бына ошондай матур бүләктәр алып килде. Эй, рәхмәт инде. Әйе, һымаҡ баламдың да ғүмере оҙон булһын, бәхетле булһын, тәүфиҡле, изгелекле, игелекле бала булып үҫеүен теләйем. Шул суҡ биргәндәр инде, күбеһенсә аҡ төҫтә биргәндәр инде, бала бәхетле булһын, ырыҫлы булһын тип. Бына йәш бала ауыҙ һымаҡ була тиҙәр бит инде. Уның үҙенең, бына хәҙерсә әйткәнсә, иммунитеты ла юҡ, үҙен үҙе яҡлай алмай. Бөтөүҙәр элгәндәр, бөтөүҙең эсендә бит инде доға була. Ә доға ул һаҡлаусы бит инде. Ҡартатайҙары булмағас, атайҙары булмағас, аларға кемдер эште өйрәтергә тейеш бит инде. Күбеһенсә үҙем йөрөйөм инде, ир эшенә лә, ҡатын ҡыҙ эшенә лә. Шул бысып та ҡарағаныбыҙ бар, сүкеш тә тота беләбеҙ, Аллаға шөкөр. Бер ҙә әрләгәнен, яманлап һөйләгәнен, ул беҙҙең ғүмерҙә лә ул кешене яманлап һөйләмәй ҙә ул, ундай нәмәләр юҡ. Әгәр ҙә ниндәйҙер сәбәбе килеп сыҡһа, кәрәк булды ниһә, әйтеп ебәрәм, ипләп кенә өйрәтеп ебәрәм инде. Йәне булған кеше ейәндәрҙе тәрбиәләгәндә бигерәк тә ситтә тороп ҡалырға тейеш түгелдер тип уйлайым. Малайҙар, малайҙар инде ҡайһы саҡҡа ситкә тартып китәләр. Шуны тыйып, Аңлатып ырға тырышам инде, һеҙ бер туғанһығыҙ, һеҙ бер-берегеҙҙе ныҡлап, яҡлап, бер-берегеҙҙе һаҡлап йөрөргә тейешһегеҙ, тием инде. Малайҙар ҡыҙҙарҙы һаҡларға тейеш тип уйлайым инде. Бына, мәҫәлән, Айзилә ҡайҙалыр китеп юғалды ниһә, эҙләп алып ҡайтырға тейешләр. Оҙаҡлап сығып китеп йөрөргә беҙҙә шулай уҡ тыйылған инде. Ейән-ейәнсәрҙәренең һәр береһе менән уртаҡ тел табып, кәрәк ерҙә маҡтап, кәрәк ерҙә ипләп кенә әйтеп тә ебәрә аҡыллы өләсәй. Уртаҡ беҙҙең шөғөлөбөҙ бар инде. Элек-электән килгән, уны беҙҙең бейемем дә эшләне, ҡорама ҡораны инде. Уны шуны дауам итеп киләбеҙ. Балалар менән бергәләшеп эшләйбеҙ ҡораманы. Алар киҫеп бирҙе ниһә, теҙеп бирҙе ниһә, мин йәһәт кенә теҙеп, тегеп ҡуям инде. Балаларға юрғандар ҡорап эшләп бирҙем инде, арыуыҡ ҡына итеп. Бишек йырҙары менән үҫкән бала күңелендә рух менән үҫәлер тип уйлайым инде. Ата-әсәһенең, ҡартатай-ҡартәсәйҙәренең үҙенең тамырҙарын, рухын һеңдереп, ғаиләләге мөхитте һеңдереп үҫә бит инде. Һеҙгә тәүфиҡ тигән һүҙҙе тәҡдим итер инем. Тәүфиҡле бала бер ҡасан да насар уй уйлап, насар эштәргә ынтылмаҫ тип уйлайым. Бишек конкурсы финалына үтеүселәрҙән яңы йыр өсөн 3 яңы һүҙ өҫтәлде. Йүкә, биҙәк, тәүфиҡ. Бәхеткә нигеҙ бишектә һалына. Ғалимдар билдәләүенсә, бишек бәүелткәндә әйтелгән матур әсә теләктәре мотлаҡ йыһанға барып етә лә, киләсәктә бала алдында барлыҡ ишектәрҙе асырға ярҙам итә. Әсәйҙәр, әйҙәгеҙ балаларыбыҙға бишек йырҙарын бергәләп йырлайыҡ. Сөнки бишек ҙур донъяға ишек. Ә инде беҙ Наҙлыҡай ҡыҙым менән бөгөнгә һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Күңел бишеген бергәләп бәүелтәйек, дуҫтар. Кил. Ой, атыңды үҙем менән алдыҡ бит.